Unnuk manna kinaassutsitsinnut pingaarutilerujussuit, tassa oqaatsigut aammalu nunat aqqi sammissavagut. Oqaasileriffimmi immikkut siunnersorti Minik Jeremiassen tamassa. Aammalu suleqataa tassa nunat aqqinut tunngasunik sulialik Malu J. Berthelsen tamassa. Qujanaq. Tassa unnuk manna suliffissinni suliarisartakkasi ilisimasassilu qanoq siammarterneqartarnerat ilaatigut sammissavagut. Aallartivitsinnata apeqqutigeqqaalaarusuppara tassa una suliffissinni suliarisartakkasi ilisimasassilu qanoq siammarterneqartarnerat taanna sammisussaariaratsigu suut suliarissallugit nuannarinerpaasarpisigit, immaqa Malu? Uanga nuannarinerpaasartakkakka nunat aqqi soorlu naqqiutigineqarsimasut sumiiffissaviinnut inississallugit, qanoq, eqqortumut inississallugit taavalu soorlu taakku naqqiissuteqartut ilisimannittut qanoq nuannaartiginerit takusinnaallugit. Taavalu uanga nammineq nunat aqqi oqaluttuassartaat misissussallugit. Minik illit? Uanga saaffiginnittoqartillugu nuannarisorujussuusarpakka oqaatsit toqqaannaq tunngasut. Kiisalu oqaatsit nagguissiornissaannut tunngasut. Tassa ulluinnarni saaffiginnissuterpassuarnik mallaarsisarpugut. Ilaanni nuannerluinnartunik misissugassartaramik tassa misissuinerit nuannersumik ingerlattarpugut. Aap, tassa unnuk manna ilaatigut oqaatsinik tunngasunik sammisaqassaagut, unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Oqaasileriffik siulliuteriarutsigu tassa maani Nuummi illoqarfiup qeqqani allaffeqarpusi. Oqaasileriffillu tassa Naalakkersuisunit pilersinneqarsimavoq. Tassanilu ilaatigut oqaasiliortoqarpoq aammalu siunertaalluni uani kalaallit oqaasiisa ataavartinnissaat, siuarsarnissaat aammalu patajaallisarnissaat. Aamma oqaatsit taakkua tassa kulturimik attassisutut, attaveqaqatigiissitsisutullu atuuffii aamma eqqarsaatigalugit. Minik illit tassa ukiorpaalunngortuni oqarputit ukiut qulit missaanni sulillutit oqaasileriffimmi. Ulluinnarni suut suliarisarpigit? Uanga suliassaqarfimmi aalajangersimasumik oqaasileriffimmi suliaqartuuvunga. Tassa allagaatinik katersuisuuvunga ukiuni maanna arlaqalersuni. Taanna qallunaatut korpusimik pineqartarpoq, kalaallisut allagaatinik katersuivimmik taagorparput. Tassani suliarisuup pingaarnerpaat tassaapput naqitat suulluunniit oqaasertaat katersussallugit. Imaakkamiuna oqaasiliortut pillugit Inatsisartut Inatsisaanni allassimagammi kalaallit oqaasiisa ineriartornerat malittarineqassasoq. Taava tassa ajornannginnerpaamik iliorniarutta allat saariarsinnaanngilagut kisianni naqitat saallugit. Taamaattumik oqaasileriffimmi uanga suliaqarfigisara tassaavoq oqaatsinik naqitanngortinneqarsimasunik katersuineq. Taakkuupput ulluinnarni suliarisartakkakka pingaarnerit. Tassa naqitat atorlugit oqaatsitta oqarutta allanngoriartornerannut tunngasut. Imaluunniit allanngoriartornerannut tunngasuinnaanngikkaluartut kisianni aamma oqaatsit oqaaseq ukiorpassuarni allanngoraatik qanoq atorneqartarsimanerannut tunngasut tassuuna takussutissaqartittaratsigit tassa ulluinnarni taakku. Passussaarivakka. Naqitat atuakkaniittut imaluunniit sumiluunniit? Sumiluunniit tassa imatut oqartarpugut imatut oqaluinnarneq kiisalu imatut allalluni oqaasinnguineq assigiinngitsorujussuupput. Nalunngilarput kialuunniit oqaluinnarluni oqaasii kiisalu allalluni oqaasii assigiinngissinnaasartut. Immaqalu imaassinnaavoq naqitat kusanarnerusarput. Assersuutigiinnarlugu oqaaseqatigiiliortarneq eqqarsaatigissagaanni. Taamaattumik oqaasileriffimmi suliatsinni tunngaviginerusagut tassaapput naqitat suulluunniit. Nittartakkamiissinnaapput, atuakkamiissinnaapput, aviisiniissinnaapput, atuagassianiissinnaapput, suugaluartuniluunniit. Oqaatsinit imatut oqaluinnarnermi aninneqartunit allaassuteqartut. Ukumi soorlu nutaanik oqaatsinik peqaraangat qanoq suleriuseqartarpisi taakku eqqarsaatigalugit? Immaqa erseqqissaatigisinnaavara oqaasileriffimmi suliaqarfitta pingaarnerit ilaat tassaammat taaguusersuuserineq. Tassa oqaasileriffik oqaasiliortullu assigiinngillat. Oqaasileriffik tassaavoq oqaasiliortunut sullissivik. Tassa misissuinernik tunngavilinnik oqaasiliortunut apuussisarpugut. Oqaasiliortullu taakkuupput taaguusersuuserisut. Assersuutigiinnarlugu qallunaat oqaasiat, imaluunniit tuluit oqaasiat, sunaagaluartorluunniit allaminngaanniit maanga nunatsinnut pissunneqarsimasoq. Nutaamik kalaallisut oqaasertalerniaraangatsigu taava oqaasileriffimmiut misissuilluta aallartittarpugut. Qanoq taaneqarsinnaaneranik periarfissanik assigiinngitsunik. Assersuutigiinnarlugu ilissi tusagassiortut qanoq atuisimanissinnik misissuinermik tunngavilinnik. Taava oqaasiliortunut apuuttarpugut. Oqaasiliortullu tassa taakkuupput naggataatigut aalajangiisussaasartut qanoq taaneqarnissaanik. Kisianni aamma taaguusiineq nutaamillu oqaasiliorneq assigiinngitsuupput. Immaqa assersuutigisinnaavarput maanna taaguusersuutit inatsisilerinermut tunngasut suliarineqarput oqaasiliortuninngaanniit. Taakku atorneqareersut sorpassuarnik imaqarput. Assersuutigiinnarlugu pinerluttulerinermi inatsimmi atorneqarsimasunik. Taakkuupput oqaasiliortut akuerisartagaat. Kisianni aamma ilaqarput nutaavinnik taaguuserneqartariaqartunik. Assersuutigiinnarsinnaavarput kunstig intelligens, AI. Taava oqaasileriffimmiut saaffiginnittoqarpoq apeqquteqartoqarluni kalaallisut taanna taaguuserneqarsinnaannginnersoq, imalu siunnersuuteqarluni nammineerluni. Taava taanna siunnersuutinngua najoqqutaralugu misissuivugut oqaasilerinermik soorunami tunngavilinnik tassami oqaatsitta sannaat najoqqutaralugit qanoq periarfissaqarnersoq oqaasiliortunullu apuussilluta. Taava oqaasiliortut aalajangerput kunstig intelligens, ila kunstig tassa piviusuunngitsoq. Taava intelligens silassorissuseq. Taamaattumik silassorissuusiaq oqaasiliarivaat. Tassa taanna oqaaseq nutaaq. Tassa atorneqangaatsialerama. Massakkut atorneqalerpoq, suu. Tusarsaalernikuuvoq. Suu, malunnarpoq. Tassa oqaasiliortut kingusinnerusukkut sammilaarumaarpagut. Malu illit tassa nunap aaqqinik taanna nalunaarsuisarneq, siunnersuisarneq aamma paasissutissiisarneq qulakkeerniarlugit taanna suliffigivat Naalakkersuisut taanna aalajangiussimasaat. Ilissi ulluinnarni suliarisarpisigit? Tassa nunap aaqqinik aalajangiisartut sullillugit allattoqarfittut sulivugut. Taava pingaarnertut suliarisarpagut katersineq, nunap aaqqinik katersineq, nalunaarsuineq, atortussanngortitsinerlu. Taava taassuma ataaniillutik suaarparparpassuit suliassagut. Nunap aaqqinik qanoq aalajangiisoqartarpa, soorlu qanoq suleriaaseqartarpisi? Aalajangiisarnerit qanoq apeqqutaavoq. Aalajangiisoqassagaangat toqqammaveqarpoq. Toqqammaviit amerlalaarput, taava apeqqutaasarpoq sumut suliaq samminersoq. Taava assersuutigalugu qinnuteqartoqarsinnaavoq. Siunnersuuteqartoqarsinnaavoq. Soorlu immaqa inummit atsiiniarlutik. Taava taakkunani toqqammavinni allaqqavoq inuk taanna atsiunniarneqartoq Kalaallit Nunaanni sunniuteqarluarsimasariaqarpoq. Taava qanoq. Ja. Sooruna nunat aqqi pingaaruteqartut? Ja, nunat aqqi qanoruna. Pingaaruteqartorujussuupput kinaassusitsinniipput, kulturitsinniipput aamma. Inuit pinngortitaq angallavigivaat, piniarfigivaat, qanoruna. Taava aamma nunat aqqi qanoruna. Paaseqatigiinnissamut, qanoq taasarpaat. Pingaaruteqartorujussuupput. Pingaaruteqartorujussuupput. Tassunga ilanngullugu immaqa eqqaasinnaavara eqqartullattaartaratsigu nunat aqqisa eqqortumik inissisimanissaat. Ilaatigut isumannaallisaaneq eqqarsaatigut pingaaruteqartorujussuupput. Taamaattumik malukkut suliaanni pingaarutilerujussuit tassaapput atuisut, tassami nunamik tamatuminnga atuisut. Suleqatigalugit nunat aqqisa eqqortumik inississorneqarnissaat. Tassa paaseqatigiinnissamut pingaaruteqartorujussuupput, kisianni aamma soorlu maloqartoq kinaassutsitsinni pingaaruteqartorujussuupput. Missaanneruni suleqatigiikkatta paasigipput misissuilaarattami, paasigipput sunaaffa atsersuisaatoqqat ima pisoqaatsigisut allaat akitsinnut akilinermut nunavummiittunut qivialaarutta atsersuisaat assigiittorujussuullutik. Tassa nikinganeqanngingajallutik. Taamaakkamik oqaatsitsinnut kinaassutsitsinnut pingaaruteqartorujussuupput. Alutornaq. Aamma nunat aqqi oqaluttuassartaqarami soorlu aamma immaqa qanga pisimasut pillugit una atserneqarsimasinnaavoq imaluunniit sumiissusersiornernut atorneqartarlutik qanoq. Soorlu taareeraa isumannaallisaanermut. Aa. Massakkut tassa kikkut aamma sullittarnerisi tikilaariarutsigu. Minik ilissinnut saaffiginnittartut kikkuunerusarpat? Oqaasileriffimmut kikkulluunniit saaffiginnissinnaapput. Suliffiup avataani imaluunniit sulinerup nalaani saaffiginnittut tassa assigiipput. Kikkulluunniit sunilluunniit oqaatsinik tunngassuteqartunik saaffiginnittarput. Immaqa assersuutigisinnaavara, apeqqutigineqarujuttut ilagimmassuk nattoralik. Immaqa eqqumiiginarsinnaagaluarpoq. Kisianni ippassaaninnerasi aperineqarpugut apeqqut taanna nattoralinngooq sumik naggueqarpa. Taava soorunami pisussaaffippoq naapertorlugu ila nassuiaateqarpugut nagguia tassaasoq nattoraq. Imatut kalutit akkiuttartuat taama akkiussinnaasoq nattoqqamik pineqartartoq. Taavalu uiguutitaalik tamatuminnga pilik assigiinngitsunik uiguutaasoq soorlu kapisilimmi. Taamaattumik nassuiaateqarpugut nagguianik uiguutaanillu. Qanoq paasisariaqarnerani soorlu taama nattorallip atserneqarneranik tassa sigguata ilusia taamaattuummat. Kisianni aamma apeqqutinnik nalunarsinnaasunik aperineqartarpugut. Soorlu aallaqqaasiutigigakku eqqaariga nuannaralugu nagguissiuineq. Taava issaannaq aperineqarleriallarpugut ukulluitsorooq sumik naggueqarpa. Naqitaareersuminnguit imaluunniit nassuiaammik allagaareersumik pissarserusulluni taama saaffiginnittoq. Taava misissuitsiarama paasivara sunaaffa arlaannaataluunniit nassuiaateqarfigisimanngikkaa. Taava allatut ajornartumik uapooritoqqat alakkartertariaqarpakka. Tassa uapooritoqqat imatut suliaasarput nagguikkuutaartumik aaqqissugaallutik. Taava nagguinni taakkunannga oqaatsit oqarutta pinngortut. Tassa uiguusersugaallutik taama oqaasinngorsimasut allassimalersinneqartarput. Ataasiinnaap ilanngussimavaa tassa Siul Sorensenip 1926-mi. Kisianni imminni nagguiusutut allassimatissimagami qularnanngitsumik nalulersimagunaramiuk sumik naggueqartoq. Kisianni allattaasitoqaq taanna iluaqutigilluartarparput. Tassa allattaasitoqqami nagguit ersersinneqartarput. Taamaalilluta takusinnaasarpugut sunik naggueqarsimasinnaanersut. Assersuutigisara taanna ukulluitsoq. Takusinnaavarput T-mik ilaqarpoq ukutluitsoq. Taamaattumik nagguia misissoriarutsigu takusinnaavarput ukuppoq. Assersuutigiinnarlugu uapooreeqqamut Jonathan Petersenip 1951-imi ilanngussimavaa isumaqartillugu paluvoq. Taamaattumik eqqoriakannersinnaavarput ila naqitat tunngavigissagutsigit ukulluitsoq tassaasimassasoq paluinnartussaanngitsoq. Taamaakkami sullerissoq. Taamaattumik naqitanik tunngaveqarluta uffa immaqa ilaanni eqqorpallaanngikkaluamik nassuiaasariaqartuta. Kisianni tunngavissaqartumik taamatut nassuiaaniartarpugut. Tassa uagut aamma tusagassiortutut sulinitsinni oqaasilereerfimmi aamma saaffiginnissinnaasarpugut arlaannik nalornissuteqaraangatta iluartartorujussuuvoq sianerluni ingerlaannaq ikiorneqartarneq taanna. Imaallaat aamma paasisaqarfigilaarparput tassa toqqortaatissinnik apeqquteqartoqaraangat misissuisinnaasartusi. Taava qanoq amerlatigivisi sulisut? Oqaasilereerfimmi sulisut massakkut isikkanik marluuvugut, 12. Taakkunannga marluk nunataqqinik suliaqartuupput. Massakkut atorfissaqartaaseq inuttassarsiukkatsigu, inuttassarsereerutsigu tassa 13-inngortussaassaagut. Malu, ilissimi kikkut saaffiginninnerusarpat nunaaqqinut tunngasunut paasiniaaniarlutit? Tassa nunat aaqqinik atuisut ima qanoq pinngortitamiittartut piniartuusinnaapput, taakku ilisimasaqartuusarput kisianni soorlu ilisimannittut saaffiginnissutiginerusarpaat soorlu una nunaaqqaq kukkuvoq. Atia kukkusinnaavoq sumiiffia imaluunniit nikingalaarsinnaavoq imaluunniit mikivallaarluni angivallaarluniluunniit. Taava aamma soorlu inuit misissuisut angalasut saaffiginnissinnaasarput ilaanni takornarialerisut. Alutornangaarassi aamma ilissi inuusukannerlusi taamatut soqutiginninnersi. Illit Minik oqaatsinik soqutiginninnerit suminngaanneerpa? Apeqqutigerusuummerpara. Naluara suminngaanneerpiarnersoq. Kisianni meeraavugut kalaallisuinnaq oqaluunneqarluta. Aamma kingorna eqqarsaatigilerakku tassami kingorna eqqarsaatigilerakku paasivara uanga peroriartorninni oqaatsit tungaasigut naqqissugaanngilanga. Taanna angajoqqaama immaqa kalaallisut oqalunnissannut kajumilersitsissutigisimanguatsiarpaat. Taamaattumik inuusuttukassaallunga oqaasileriffimmi sulileraamali tassunga sorlanittoorsimavunga. Taamaattumillu manna tikillugu tassa nuannaralluinnarlugit suliaralugit. Malu, illit? Uanga qangali tassami oqaluttuarisaaneq nuannarisorujussuugakku. Taava nunat aaqqilu soorlu aamma oqaluttuarisaanitsinni ilaasorujussuullutik kinaassutsitsinniillutik kalaaliussuserput tassaniittorujussuuvoq. Oqaatsinut tunngasut ilisimavallaanngikkaluarpakka kisianni soorlu nunat aaqqi arlaqarput qanoq qangatut atillit soorlu ilaalluunniit paasiuminaatsinneqarsinnaapput ullumikkut immaqa utoqqartatta nalunngisaat. Imaluunniit utoqqartatta ilisimajunnaarsimasaat. Misissuinitsinni taanna kingorna tikikkumaarparput. Qalaarumaarparput. Jaa. Tassa aamma nalunngilara nittartagaqartusi. Tassani Facebookimi qupperneqarlusi. Tassa ilisimasat ukua inuiaqatigiinni siammarterneqarnissaat suliassanik aamma ilaapput. Nittartakkassinni assigiinngitsut ordbogit aammalu nittartagarsi isiginnaartunut una soqutiginarsassagussigit qanoq oqarusuppisi? Immaqa erseqqissaatigisinnaavara oqaasileriffimmi suliagut tassaanngimmata ordbogit. Naak ordbogit ukiut ingerlaneranni saqqummersinneqartarsimasut atuaganngorlutik katersaatigineqaraluartut. Kisianni oqaasileriffimmi suliassaqarfik oqarutta pingaarnerpaaq tassaavoq taaguusersuuserineq. Tassa ordbogilerinerminngaanniit allaassuteqarpoq. Imaakkami ordbogini oqaatsit nalinginnaasut ulluunniit assersuutigiinnarlugu marluinnik oqaasertalinni uanga borgerne aften qallunaatut oqaasiat taava kalaallisut qanoq taaneqassanersoq allassimasarpoq unnuk. Kisianni taakku taaguusersuuserinermi suliat taamaanngillat. Tassa ulluinnarsiutaavallaartut sapinngisamik ilanngussuunneqarneq ajorput. Anguniagaqarluta tassaasarpoq suliassaqarfinni aalajangersimasuni oqaatsit assigiiaartumik atorneqarnissaat siunertaralugu taaguusersuuserineq. Assersuutigiinnarsinnaavarput kingullertigut taakku suliarineqartut inatsisilerinermut tunngasut. Tassa ilisimavarput ukiorpassuarni inatsisilerinermi suliallit oqaatsinik ima ajornartorsiutaartigisartut allaat ulluinnarni taaguutissaarussaat amerlasoorpassuusarlutik. Taamaattumik oqaasiliortut pisussaaffigivaat assigiiaartunik atorneqalersussanik taaguusersuissallutik suliaqarfikkuutaartumik. Tassa inatsisilerinermut tunngasuusinnaapput, matematikkimut tunngasuusinnaapput, timersornermut tunngasuusinnaapput, tusagassiornermut tunngasuusinnaapput. Taamaattumik oqaasileriffiup nittartagaani nalineqarsinnaasut tassaapput soorunami oqaatsit nalinginnaat saniatigut taaguusersuutit. Tassa amerlasuutigut ujartorneqartartut tassaallutik oqaasiliortut akuerisaat. Tassa una aamma maluginiarakku Facebookimi qupperneqartusi. Aatsaaginnarlu assit taakku marluk nuisinneqaqammertut, ilaatigut soorlu oqaatsinik tunngasunut assinik ikkussisarpusi, soorlu nassuiaatinik. Assersuutigalugu aatsaaginnaq taanna nuisoq kingeq. Una, sumut qanorlu isumaqarnersoq allaqqavoq aammalu soorlu una nunap aqqanut tunngatillugu aamma ikkussisimavusi unnarsarmigit taanna, taamatut atserneqarsimasoq tassanngaanneersut kissaatigisaat naapertorlugu. Tassa taakku alutorilaarlugit aamma Facebookimi quppernissinni malinnaaffigineqarsinnaasarmata ilanngutilaarikka. Aap. Immaqa tassunga ilanngullugu oqaatigisinnaavara tassa pisussaaffigigatsigu kalaallit oqaasii pillugit qaammarsaassalluta. Inatsimmi taama allassimavoq. Taamaattumik suliatsinnut tunngasut, tassa suliatsinni naammattoortakkusuulluunniit, piukkukkaangatsigit saqqummiuttarpagut. Taavaana Malup nunap aqqanut tunngasut eqqartoriarmagit tassa eqqaagiga uterfigilaarumaarlugu taanna immaqa nagguitoqqat kikkunnilluunniit ilisimaneerussimasut. Taava nunat aqqinik assigiinngitsunik suliassaqarfinni sangullattaartarama taamaallunga aamma nunap aqqanut tunngasunut suliallit sannguigisoorakkit. Taava misissuilluta paasilerparput, nunat aterpassui ilisimaneerussimasuni ilaqartut imaluunniit eqqoriaannarneqarsinnaasunik. Taava paasilerparput sunaaffa kinngaq nunap aqqa. Taanna oqaasileriffimmi pisortaasimasoq Pujup arlaleriarluni oqaatigisariaqarpaa pulaaraangamisigut. Taava kisianni misissuillunga paasilerpara sunaaffa eqqoriarneqarsimasoq, taanna saqqummersitattulli nassuiarniarneqartarsimasoq tassa kiguteqannginnersamut assersuullugu. Kisianni ilaqaqqat taamatut kinngaqarnera pissutaasimagunanngilaq. Pissutaasorlu tassaasimannguatsiarpoq akitsinni soorlu oqareersunga. Atsersuisaatsit kalaallit akitsinni naggueqatittalu assigiittorujussuusut. Taava paasilerparput sunaaffa akitsinni Pujup nassuiaatigisarigaatut portusuut kinnganik taagortarsimagaat. Kisianni tassa misissuinitsinni paasisagut taamaattut. Soorlu kinngermut tunngasut kiguteqannginnersaq. Alutorileraangatsigit oqaasitoqqat immaqa atorneerutingajareersut. Nuannaralugu saqqummiuttarpagut. Torrak. Tassa aamma videoaraliortarpusi. Una piukkussara tassa juulleriartorneranut tunngagaluarpoq, kisianni tassa piukkutilerlugu takutilaarusuppara. Tassami ukiut tamaasa juullilernerani aamma kukkuneqakkajuttarmat. Atagu takulaariartigu. Ullumikkut sammisassara tassaavoq decembarip qaammataani oqaasileriffimmiut apeqqutigineqarunnerit ilaat sapaassuaq. Apeqqutigineqartarpormi adventip sapaatai sisamaasut tamarmik sapaassuarmik taaneqartarnersut imaluunniit siulliinnaq taama taaneqartarnersoq. Taama aperisoqartillugu soorunami ilagiit kristumiut ukiorisaat nassuiaatigisariaqartarparput. Tassaammat Jiisusimik oqaluttuaq naapertorlugu tulleriinnilersugaasoq. Aallaqqaateqartorlu Jiisusip tikiunnissaanik utaqqinermik adventimik. Soorlu ilisimagipput oqaaseq advent latinerit oqaasiannit adventussimeersuusoq isumaqartoq tikiunneq. Ilagiit ukiorisaat naapertorlugu Adventip sapaataasa siulliat, sapaassuaq, sapaatanneq, pingaartuuvoq, tassaagami ilagiit ukiortaavat, sapaatit utilerfiat. Taamaattumik pingaartuunera nalunaaqutserniarlugu uiguummik angisuunut nalunaaqutsiutakkatsinnik uiguuserlugu taasarparput. Sapaassuaq. Ukulu kingulii pingasuusut naak sapaataagaluartut ilagiit ukiortaavattut pingaartiginngimmata sapaassuarmik taannagit tulleriinnerili naapertorlugit adventip sapaataasa aappaannik pingajuannik sisamaannillu taasarpagut. Malugisimajunnarsuat oqarama adventip sapaataasa siulliat. Taama oqarninnut pissutigaara apeqquteqartut ilaasa apeqqutigisarmassuk oqaaseq siulliat oqaasiunersoq. Ilanngullugulu eqqaasarlugu ilaat oqartarmata adventip sapaataasa aallaqqaataat. Tamatumunnga tunngatillugu akissuteqartarpugut sapaassuarmik oqaraanni naammattoq. Soorlu eqqaareeriga sapaat taanna kinguliminik pingaarnerugami taama taaneqartartoq. Aammali oqaatigisarparput oqaaseq siulliat oqaasiusoq immaqali nalitsinni oqaatigineqarpallaarneq ajornera pissutigalugu ilumut oqaasiunersoq nalornissutigineqartartoq. Kisianni tassa qangaanit oqaasiuvoq nalerpullu tikillugu oqaatigineqartarluni. Kisitsisit tulleriissaarutit ilagaat piginnittuligaasoq nagguialu tassaasoq siulleq. Tassalu oqaasileriffimmi apeqqutigineqartartut ilaat sapaassuaq. Minik, taanna qanoq oqaasertalerusuppiuk? Tassa ukiut tamarluinnaasa sapaassuaq apeqqutigineqartarpoq. Taamaattumik e-mailikkut saaffiginnittussat imaanngitsoq tikilluaqqunnginnatsigit kisianni apeqqut taanna uteqattaarneqarpallaaqqunnagu. Taamaattunnguamik paasitissiorlunga isiginnaagassiorpunga. Tassami pingaarnertut nassuiaatigalugu adventip sapaataasa siulliat tassaasoq sapaassuaq ukulu kingulii adventip sapaataasa aappaannik pingajuannik sisamaannillu taaneqartartut. Tassa sapaassuunatik. Tamannalu pissuteqartoq. Ilagiit ukiorisaat naapertorlugu sapaassuaq, tassa adventip sapaataasa siulliat tassaammat ilagiit ukiortaarisaat. Taamaakkamilu ukkunannga kinguliminnit pingaarnerusoq. Soorlu uiguutaatigut tamanna takusinnaagipput. Juullilerpat puigukannersimagutsigit alakkariaannaassavarput. Suu. Minik Malulu, nuanneraluaannarpusi. Naggasiutigalugu uagut innuttaaqataasutut oqaatsitta piujuartinnissaa eqqarsaatigalugu qanoq iliorsinnaavagut naatsunnguamik? Immaqa uanga tassunga oqaaseqarsinnaavunga soorlu oqartunga, uanga oqaatsinik soqutiginninneq pissutaannguatsiarpoq nuannersumik oqaatsit eqqaamasaqarfigigakku meeraaninni. Atuffannaartarpugut nuannersumik. Aamma imatut nipipalaanik tusartinneqarneq ajorpugut naqqiutinik. Soorunami ila naqqiineq ajunngikkaluarpoq. Kisianni uanga isumaga naajuaannarpoq oqaatsit kalaallisut oqaatsigut nuannersumik sammisarutsigit tassa piujuartinneqassapput. Torrak. Malu illimmi? Isumaqataavit? Isumaqataavunga. Qujanarujussuaq Minik aamma Malu. Imaallaat paasisaqarlualaarpugut oqaasileriffimmi aammalu una aqqaneq tunngasunut suliaqartarnissinni suut sammisarnerisi. Qanorooqareerpat, silassarlu saqqummiunneqareerpat, nipilersornerup inuussutissarsiutaanera sammissavarput, isiginnaarluarisi.